Indayamin sa baten tiyapo, when indayamin sa rabwen tiyapo, when indayamin dayawen tiyapo tayo, kaisod sa lakan tayo. Ubugwingin na taingan, intay nga dikan lang, walang sarabog en Jesus, nga ariti kabiyan. Idiritay nga dikanta, di kinatanog lang. Husana, Husana. Ubugwingin na taingan, hintay nga dikan lang, walang sarabog en Jesus, nga ariti kabiyan. Idiritay nga dikanta, di kinatanog na. Husana, Husana. Indayamin sa baten tiyapo, when indayamin sa rabwen tiyapo, when indayamin dayawen tiyapo tayo, kaisod sa lakan tayo. Ubugwingin na taingan, hintay nga dikanta, walang sarabog en Jesus, nga ariti kabiyan. Idiritay nga dikanta, di kinatanog na. Husana, Husana. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Basta kumamet. Kakabsat at kamatalik tayo, iti pagayatan ti Diyos. Iso ti makaammo, ti amin tayo, ti pagimbagan tayo. Panangiliklik na, kada tayo ti amin nga pagdaksan, anyaman asaksakit, ti Diyos managayat unay, ado dagiti parabor na. Agdaydayaw tayo, iti puso panunot ken nakem. Tapno nga rod maikarita ang makiranod, iti dayto na santuan a misteryo, bigbigan tayo pa'y dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo idayan, tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi ken managayat. Iti napakumbabaan na kem kuna tayo agkonpesarat iti Diyos aman nakabalin ami ken kada kayo met kakabsat tasyak nakabasulak iti panunot sa o aramid ken liway ko basul ko unay isungag pakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen kadagiti amin nga angheles ken sa santos ken kada kayo met kakabsat tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Diyos. Kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen. Apo mga asika mga asika
kadagiti basbason ti lubong, awaten kadaytoy ararawin, situtulaw iti makanawan kiyaman, pasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kaatwan, yan angay siksika o Apo, Jesu Cristo tinasatwan, siksika di ako, siksika di kamatwan, ititimpuyog Espiritu Santo, iti gloria ni Diyos, Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, ragsakam ti agtaeng iti kararwa, kadagiti napudno ken ka. Tulungan na kam ko mga rod nga agbyag, iti kasta a kinasingpet, tapno kan kanayon laeng nga agtaeng ka iti uneg ti puso mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Dahito maibasa na adaw iti libro ni Sirach. No pagayatam, mabalin mo tong palain dagiti bilin ti Apo. Mabalin mo nga ikideng nagtalanaid ka anapudno kenkwana wenno saan. Nang ikabil iti Apo ikindanom iti sangom, alaem ti kayat mo nga alaen. Sikat agpili no anya ti kayat mo abiyag, wenno patay. Ket piliem iso ti papanam. Naindaklan ti kinasirib ken panakabalin ti Apo, ket makita na ti amin abanag. Amuna ti amin nga aramiden ti tunggal tao, salwadan na ti amin nga agbuteng kenkwana. Awan pay ti binilin na nga agbalin adakes, wenno inikkan na ti pamalubos nga agbasol. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo. Nagasat dagiti mangtungpal kadagiti bilin ti Apo. Nagasat dagiti awan mulit ti panagbiag na, nga agbibiyag kas mayanurot itilinteg ti Apo. Nagasat dagiti mangtungpal kadagiti bilin na, nga agtulnog kenkwana ti amin a puso da. Inted mo kada kami o Apo dagiti linlenteg mo, kit inbilin mo atong palen mi ida asiinget. Sapay kumatag talinaedak anapudno, amangan nurot kadagiti ipaalagad mo. Paraburan na kaditi nawadwad, siyak nga adipen mo, tapno agbiaga kamang salimitmit iti panursurom, luktan dagiti matak, tapno maimatangak dagiti nakaskas daaw, a kinapudno iti linteg mo. Isurom kanyak o Apo, ti kayat asawen dagiti linteg mo, ket sa limit mitakto ida aginggat panungpalan, ilawlawag mo kanyak ti linteg mo, ket tong palik iti amin a puso. Ti may basa na ada ti umuna surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto.
Agsawak met iti kinasirib dagiti nataengan iti pammati. Ngem saan nga iti kinasirib ti agdama a panawen wenno dagiti mangituray iti daytoy alubong. Dagiti agturay a mapukpukawen ti panakabalinda. Tinalimed a kinasirib ti Dios sa uwek ti kinasirib a nalimed kadagiti tattao ken intuding na ngagpay ti pakaygloryaan tayo. Uray di sakbay ang maparswa ti lubong. Awan kadagiti agtorturay iti lubong, iti makaammo iti daytoy a kinasirib. Tanuma naamwanda, dida kuma inlansa iti krus ti Apo ti Gloria. Ngem kas kuna ti nasantuan asurat, ti saan pa'y nakita wenno nangeg ti tao, ti saan nga impagarop ti tao a mapasamak, isuda ti insagana ti Diyos kadagiti agayat ken kuana. Nupay kasta, babaen ti Espiritu, impakamu ti Diyos kadatayo ti palimed na. Sukimaten ti Espiritu ti amin abanag, uray dagiti nauneg ti panggep ti Diyos. Ti sao ti Apo. Yaman ka. Sa bulan ay di pagarian ti Apo, kas maibagay. Ket namin tumaiten tuken ka. Ti Apo at dakuma kada kayo. Basta kumamit ken ka. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Gloria ti may paay ken ka. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na makastrek kayto iti pagarian ti langit no napaspasnek ti panagtulnogyo iti pagayatan ti Dios ngem ti panangtungpal dagiti pariseyo ken kadagiti mamaestro iti linteg nangngegyo ana isao kadagiti tattao idi unana di ka mamapatay si asino man ang pumatay maidarumto ngem ita ibagak kada kayo asi asino man ang makapungtot iti kabsat na maisaklang to iti ukom. Si asino man nga agkuna iti kabsat na awan serserbim, maisaklang to iti Sanhedrin. Ket ti agkuna iti kabsat na maagka, sungbatan nanto ijay impyerno. Nangngegyo ana isao, di ka makikamalala, ngem ita ibagak kada kayo, ati si asino man amang matmat ti may sa babae, ket gartiman na, iti puso na nakabasolen iti pannaki kamalala. Nangngegyo ana isao kadagiti tattao idi unana. Di mo paglikudan ti karim, ngem tungpalem dagiti sinapataam nga aramidam iti Apo. Ngem ita ibagak kada kayo, adi kay agsapata Apolos, kastoy laeng ti kunayo. No when, no saan, taagtaod iti managdakdakes ti anyaman nga inayon yo. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Ayaw ti may paay ken ka. Good morning. Good morning Apo. Gaputa nag-centralize tayo. Awan ti misa mitay 6 o'clock and 7:30. Napanak mo nag walking kado ti walking ngamin ta
kasapulan. Nagriko sa kaya nagkas jejilokboban kay sumangputak feeling ko ka nakakutkuto nga mutan. Ala, jiri na ka naglagaan ka ni feeling ko nagkuto nga kasan dublyak ton sa madamdama. Hindi agwo-cooking usually kami nagwo-cooking ako nagjagjaging. I pray my rosary, ti rosary iti ramramay ko. Di ko adda na sabat ko, amok gayem ko ngam haan nga Katoliko. Sarsarunun na di aso na nga uken, amuyo uken. Hanga ukin. Baka ukin ko na yung manan, uken. Ke umaymat si mabat kanyak di aso. Nyanagan na ako naka, jak amo father, bunyaga mon father. Ko na nagan. Ke panaganat ti guri, anya lalaki babae, guriyo. Maka di ko nagsabat kami latan, makasalsalud-sudak, no pabunyagan na di aso na, salud-sudak ko nagkasar mo iladanan ng kintatang na. Agtay-tayting mo ilaan. Hindi ko makimismisa mo ila naganak. Hindi ko mga rudetay ko, pampanunutak nga no, bunyaga, kasjay. Napaya nga nga mabali nga bunyagan, dagiti aso niya, kada kwa. Napaya. The law of the church, tilintag ti simbaan, sacraments are for the living nga tao. Para laeng tinabiyag, ti sakramento para laeng kadagiti nabiyag nga tao. Iso nga uray di jay rito ti ponpon haan a sakramento dayjay. Dayjay misa ti sakramento di ponpon rito ti panangpalubos ngam saanen a sakramento huway natay nga rudan. Iya ti linteg na iso nga umuna bunyag, linteg tayo. Anya naganan sino ti mabunyagan? Amin nga saan nga nabunyagan kin adda tarigagay na nga mabunyagan. Nagajati mabunyagan. Amin nga haan nga nabunyagan, nagajati tarigagay na ti nabunyagan. Sino ti first communion? Amin, butolbot nga rod, linteg tayo. Hala nga linteg, iso ti masurot. Amin nga nabunyagan. Haan ka maka first communion no saan ka nga nabunyagan. Ken adda goodwill na, adda pamati na nga sumurot kini nga mangawat kini Kristo. Sino ti agkonpisar? O muna nabunyagan. Daya tilintag tayo, tapno nga kinadatarigagay na nga agbabawi. Sino ti malanaan? Saludsuden nga nalaing di malanaan, maikararagan no, haan nga nabunyagan, ngam no, ti malanaan laeng daytay nabunyagan. Daya ti patagti bunyag. Daya ti patagti bunyag. Sino mati makasar? It should be male and lalaki ken babae nabun. Daya tilintag. Daya tilintag. Sino ti maordenan? Lalaki. Nabun. Nagkonfirma, nabunyagan. Daya tilintag nga, ay iti simbaan, adda bukod tayo nga lintag. Adda mo bukod nga lintag, iti sibil. Adda mo bukod tayo nga lintag, iti community, wano iti ganan, iti gimong tayo, wano pamilya, wano saan adda personal conviction tayo. Adda timawag di Kalman, una ni minsan. Doctor of Education pa maestro, tumawtawag, aldaw. Niya pa maestro nakalagip ka, adda kaya mo, kung nakaawam mo't apo, dala sa ludsudat. Anya man dita sa ludsudo mo, kung apay, madikanon no mapangka mang bisita, iti duwangan natay, ti maysa nga aldaw. Ala ko man napangka di maysan, mapangka man di bangiren, madikano, kung nagkuna nga Poncio Pilato, kung isumuti ko na daapo, tadagasik ko maamo di maysa, nga stop me. Kanatay ti mamang na. Nangalaam dayta. Pay taga Salcedo ka kung kunako. Nangalaam dayta nga pamati kas ano nga rodon no, iyad ada yung apo agina jinatay, jay lamay sakitaang kunam nga rod na ita, jay lamay sat. Ay jay ayan tayo adda bukod tayo nga lintag. Adda bukod tayo nga paglintagan. Nagitay padak mga mamartek nga lalakay ako no isyat da ay mamasapon nga ipidis damit. Taapay mat. Ngam idi pandemic haanen sayang sa damol ako na. Nakadado na kita adda bukod tayo nga lintag, adda bukod ti lintag ti civil or ti simbaan, adda bukod tayo mat nga lintag. Tibi ibagbagan ni Apo Jesus tata, dagiti ebanghelyo tayo linlintag. Nagmayat dati kunana.
Nangagyo na isao, di ka mamapatay. That is the original, the old. Ngamti ko na, ngamti si asino man agumura ken ni kabsat na nakabasulin. Haan lang nga direct nga patayam, haan lang nga direct nga patayam di physical nga bagina, uray pa no, dayta panangilunod, isong nga basol ti agilunod. Di ka pa'y lamastel, kung namkin lakay mo ta na bartag, maturog ka tarwaran. Sa mo ta pansirsiripon no, hanggang anges pa'y no saan. Basol. Gumura kini kabsat na kunan na isugarod nga asi ken pamakawan. Urehan mo pinatay, ngam no ti relationship mo ka inidep mo meten, ay gadim meten kasasa o tangsit kagarod. Basol mo lang isukunan na ni Apo Jesus ni. Haan laeng nga DJ direkta nga pumatay no di naan nga DJ conviction tayo iti kaunggan tayo nga addahan tayo mapakawan, adda ka gurgura tayo, adda dinadaol tayong ti relasyonan hantayon nga kayat ti makisarita. Uno insuro yo kadagita ubing yo gaputi apa tayo ti dagdaga ka hangkay nga bumangbangir ita la padasen yaw. Pinatay mo di relasyon da nga agkakabagyan. Makabasol ka kunana. Nado ti mabalin nga patayan, relasyon iti gura iti kabsat. Dagiti hantay nga sadto say nagrigat nga pampanunutan nga uray ti pamati ka mairamraman. There are those hamot nga amin. Isuro dadya culture of hatred. Nga guraan nyo, idahan nyo kasarsarita ida. No agpaparot kay timan ika, haan nyo nga ayayaban, hantay nga kapamatyan. Anya, bibiyang ta pa nagparot timan ni ije pamat. Di bagbaga na ditoy. Dito pa may kadwa. Awan sir-sirbim no kunanan. Nimbagam nga maag ka, awan sir-sirbim, nakabasol kan. May ikadwa ng gigyo, di ka makikamalala. Ipaikat tayo sa kin Apo Jesus, datoy nga kwan. Hindi ipaikat tayo sa datoy nga lintag kin ni Apo Jesus, hindi ka makikamalala kunana. Sunsamot ti uso, piman oray bakbakatan, ag 16, at dapay mo ilan lakay na, ngam agkapsot laengan, Apo makiteksmate pay laeng, Anjak amon. Kita mo nakimisa din na minsan mo, Apo 75, 76 dan, nakakita dalati, afam nga nagwapo, ibirukan da kami mama, Apo, ganas ma, dati. Pumutiragsak na, you're right, kunana mo, ada bisita tayo nga may nag-renew ti marriage vows da, 41 years, kaya siya lukulukon mi ida. Hindi, makikamalala, ngam kunana, di ka makikamalala ko na ibagak kada kayo nga si asino man amang matmat iti maysa nga babae ket garteman na iti puso na nakabasulen. Urehan na mga rinate, urehan na mga kinamalalagam diagartem ay nagriga mo datoy apay lalaki la kaditi kastoy. Babae la kaditi paggagarteman. Amot lagi istorya mo ti babae ko. Ayang gaya nga kababain mo. Gartem kunana last DJ kaunggan dito manan may kaalo kunana nangagyo na isao di mo paglikudan ti karim tong palum ti karim ti imbagam di ka agulbod njayati kunana no saan anyo ti ibagbaga na dito kakabsat alla nga external nga law haantay nga aramiden ti may nga banag gaputa agtungtong paltay laeng tilintag. Medyo dakurang na dayjay. Yes, you are a law-abiding citizen. Kala ko awam mo, violation mo. Haang kamot nga mangpaspasakit. Kunatay nga rod dagiti dadumag. Hanak makimisa na Father apaya. Awam mo ti paspasaktak. Awam mo ibadbaddek ko nga tao. Awam mo ti kagurgurak. Kabailam nga rod ti agayat. Dahil namin ti salud-sudo na dito, ibagbaga na dito, tinaununag nga kaipapanan ti lintag, di personal, lintag tayo, di kaunggan tayo, nga mga ramid no anali na ibaga alintag. Kas pangarigan, di ka mamapatay. Haanlaan nga, hanak nga pumatay, gapot na matiliwak, madadaol ti nagan ko, maperdiak, haanlaan nga di
Kadija agtungtong paltay laeng itilintag. Na may mayat nga ibaga tayo, haangan nak nga pumatay, taapaya, ay ayatek nga rod, agserserbiak, napatag ni kabsat ko. Iso nga haam mo nga pagsasauan, haam mo nga aramidan itimadi, na may mayat nga ibaga tayo nga, DJ personal conviction tayo, haan nga DJ mamapatay, no di kay di, haam mo nga dangaran, taad da respetom, kin adda ayat mo na ununag dayjay. Ori kin ni Apo Diyos, mapanak apaya Domingo obligasyon ko laeng no umay ka laeng out of obligation takababain ta lector ka nga rod acolyte ka nga rod pastoral leader ka nga rod matong ay umay ka nga agpay so tinungpal mo ngem no awan da na uneg nga relasyon mo pay lakin ni Apo Jesus mabalin mo pay lati agabsent nga awan ti rason mabaling ka nga umay nga panungpal bilin nga awan ti rason ngam no adda na unugan apanak ti Domingo apaya adda nga rod na uneg nga relasyon ko kin ni Apo Jesus amok nga benbendisyonan paspasan pun nak daldalusan nak tunggal mapanak ta na uneg ti relasyon mi na uneg nga wagas ngam di agtungtong palaeng iti obligasyon ora itilintag tay ti sibil kunada nga rod no ito'y laeng mataka, mabalimot anhan nga napapartak ti motor mga hanggang nga agelmet kada ko. Into no adda, agtiliw nga pulis ka, agsuagbil-tabil tatay mo laeng nga panaliklikan mo't ka, anya nga rod ka. Isugarod nga, aghelmet ka, agseatbelt ka, no naglugang ka, taapaya, haan nga gapo di agtiltiliw. Gapo ta, isalakan mo jay, bagim napatag jay, bagim, haan nga gapo kanyada, haan nga di jay ilik-lik-lik mo, aglisensya ka, ta iso ti legal, ti panagbiag, haang nga daytay, no nakakita ka, ti agtiltiliw ka, aglumalamang ka, palayawam aming nga tambak, kadawawaig, no di ka kat ulbod, hanggang nga ron nakalisensya. Anya ti ibagbaga na dito kakabsat, wanhan lang external, dijay katatao, dijay kababalin, dijay ka unggan tayo, uray ka agol ulimak ka, uray no awanti, aramidum iti padang nga tao ngam di ka unggam ka nagburburong kumot, tirurod mo ka agburburek mat, tikigartem mo ka nakarkaro pa ngam di inaramid mo, isumot lang nga iso, disemot laeng uray ti pamati tayo, apay nga adda ka, apay nga imay ka, apay nga umay ka agkurno king kuana. Gapot obligasyon mo ta Domingo na may mayat nga ibaga tayo napang ka taapaya at da relasyon mo napateg ka ken ni Apo Dios napateg ni Apo Dios king ka respetarem ti aldaw na dayawom isuna ta iso nga rod ti Dios mo nga nangited amin king ka naununeg nga banag dayjay ngem dayjay agtungtong panlaeng ta ulitek no pannong panlaeng gapot ta agserbi ka adda ka met kababaim mo ta Domingo mo ka makita da ka nga hanga na kimisa no naawan nakakitan sinno ka naawan mang-checking ka sinno ka ngam na nasaya at nga kananakem no di pusom ka innate dadtan di lintegan nga adda respetum ti kabsa mo adda respetum iti kakaarubam no adda ayat mo kadakwada naununeg ngem lenteg dayjay nangruna no ti wagas ti panagbiag mon ke para kay dagiti kakabsat mo ken para ken ni Apo Dios naununeg ngem lenteg dayjay kanya ti kunana wen no nagbalbaliw dijay puson no nai kamayoten ken Kristo dayta nga puson ura narabaw pay dijay lentegen tadadtuyen naunegen kanya kasano ti mangpauneg nga ro ti tapno di pa nagbalbaliw ti puso idaton tayo akin ni Apo Jesus umasidag tayo ang nalaing kini Apo Jesus no naala tayo ni Apo Jesus ibiyag tayo at inaldaw-aldaw praktisen nga kanayon agingga na nga ison ti wagas ti panagbiag tayo no maibibiyag tayo automatic maiburay tayo met kadagiti kakabsat tayo no na nakaunegan ni Kristo kanya tayon automatic mariri namot dagiti kakabsat tayo iso nga dayjay kunana nga dayjay lenteg wan nagadunga lenteg nga kitkitaan tayo ngem day tanga lenteg na pinpintas no jay lenteg na addadtoy kaungganen nagbiyagen kanyamon no kunanan ka no sika ti si bibiyag alinteg ti Dios
Nya ti commandment na love, forgiveness, pure, clean service. No, di yan ti linteg na kuma nakaunagan kanya tayo, automatic nga iso ti rumrumwar, iso ti agbibiyag kada tayo. Ala kakabsat, paunagan tayo ti relasyon, agtalag tayo king kuana, simpaan tayo nga nasaya at automatic da tayo, mamabalin tayo nga ibaga, si bibiyag tayo alinteg na. Kung anak, si bibiyag alinteg ti Diyos, dadtaking ka. Paduyak-yak tayo ti pamati, mamatiak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarsuay ti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo an Yesu Kristo, bugbugtong nga anak ti Diyos. Nagtao diti ama, iti sakbay ti amin at tiyempo. Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw ang nagtao diti silaw, napaypay so a Diyos, nagtao tinapaypay so a Diyos, naianak saan anaparswa, Diyos sa kasmetlaeng iti ama, pet gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapu kada tayo nga tattao, ken gapu ti pannakaisalakan tayo, imulog ang naggapu sa dilangit, pet nangalay ti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet na ilan sa iti krus, gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem. Nagungar iti may katlong nga aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat. Imulit sa dilangit, ket si tutugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay. Ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtao diti ama ken ti anak, Ket pagrukbaban, ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propeta. Mamati akmet ti iglesia may maysa, santa, katolika, ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, ang pakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, kan ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Ti Diyos nga Ama, man nakabalin amin, impakitan na kada tayo ti awan kaasping na alinteg na, isuda ti sarukod tayo, nga agturong iti pagarian na, pasantuen, dawaten tayo ta pasantuen na tayo, bayat ti panakikaysa tayo ken kuana, ken dagiti kasapulan tayo, iti tunggal panggep ko na tayo, apo pagbalinan na kam analinteg at taom. Apo pagbalinan na ka, mananinteg at tao. Ti Santa Iglesia, ti sakramento ni Apo Jesus dito'y daga. Mataginayon kumati kinasantuna, ket agbalin analinteg dagiti kameng na, ket may saknap ti pagarian ti Dios dito'y lubong. Dawaten mi ken kaapo. Apo pagbalinan na ka, mananinteg at tao. Ni Apo Santo Papa Leo, dagiti obispo ken papadi tinadutukan ang mangiwaragawag ti ebanghelyo. Sapay kumata ti linteg ti Apo ti pagbatayan ti panangikasabada ti sao ti Dios kadagiti tao. Dawaten mi ken kaapo. Apo pagbalinan na ka, mananinteg at tao. Adda dagiti tao a pinili tayo nga agpanday iti linteg, nga agpaay iti pagilyan tayo. Ti kumalinteg ti Dios ti silaw da, nga agaramid kadagitoy alinteg, tapno agari ti kapya iti aglawlaw. Dawaten mi ken kaapo. Apo pagbalinan na ka, mananinteg at tao. Ado dagiti agsagsagaba ti panakaparigat, gapu iti di umno a panakaipagna ti turay. Agbalin ko mati Dios akired da, iti panangtuntunda ti kalinteganda. Dawaten mi ken kaapo. Apo pagbalinan na ka, mananinteg at tao. Adon akabagyan tayo tinapanen ti sabali abiyag. Itden kumatiapo ti agnanayon a panaginana kadakwada, ket may kaysadan ti ama sa dilangit. Dawaten mi ken kaapo. Apo pagbalinan na ka, mananinteg at tao.
Agulimat tayo tayo matdawatin, dagiti bukod tayo apanggap. Dagiti panggap ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan, dagiti kakabsat tayo, adimawat ti tulong tayo, amang ikarkararag kadakwada. Dawatin mikan ka, Apo, pagbalinan na kam analinteg at taom. Apo, dinakam kad okumen itilinteg mo, pagbalinan na kami anatulnog iti pagayatam, tapno umno ti panagsagana mi iti sasangbay mikan ka iti pagarayam. Dawatin mi daytoy gapumatlaeng ken Kristo nga Apo mi. Diyos ako may Joy nandun bigit awang eternidad. Sapay kumatamay karin. Amay nandun tirabaw iantana. Dahil tuya tinapay nga isagot miken ka. Awan dinayaw na, awan dinipnos na. Iramay kariyamay daton ipagaya. Apagay dayaw miken ka. Di Diyos ako may No'y daton miket awang eternidad. Sapay kumatamay karin. Amay daton irabaw ialtarna. Dahil nga anak balin at aranan. Amang niti kapya pangharken liwliwan. Di kang tumawaw ken mabisit ito'y dagat. Muaw daret kang ken ka. Di Diyos ako umay No'y daton miket awang eternidad. Sapay kumatamay karin. Amay daton irabaw ialtarna. Dahil tuya tinapay nga isagot miken ka. Awan dinayaw na, awan dilipnos na. Di amay kariyamay daton ipagaya. Kapag kay dayaw miken ka. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Kahit nagpaay, kapatid Florian, tinagan na. Ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan ti nasantuan nga iglesia na. Ipaay mo kad Apo tadalusan ken pabarwen na kami daytoy a sakripisyo ket agpaay kuma a pakagunggunaan dagiti agtong paliti pagayatam gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen.
Ti Apo at dakuma kada kayo. Basta kumamet. Itag-ayo dagita puspuso yo. At dala sa tatagay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. May kariket rumpet. Pudno na ya may karigat rumbeng anong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken ka o Apo na santuan nga Ama, man nakabalin kat agnanayon a Diyos. Ta itasidong mo adda kami, agbyag kami, kat agunnoy kami. Kat kabayatan ti panagdalyasat mi ditoy daga, saan mi adi marik nati inaldaw apanang nga asim kada kami. No di kat kastapayan, nga adda kada kami ti talged ti agnanayon apan nakaisalakan. Tati Espiritu Santo pinagungar na ni Kristo, kat namnamain mi nga ipannakamtumet iti biyag nga agnanayon. Yan tangay kas umuna abunga ti pannakaisalakan mi. Addan ti Espiritu Santo iti uneg ti puso mi. Anansata agyaman kamken ka, ket magitimpuyog kami kadagiti angheles, amang ibunan kadagiti pakaidaydayawam, ket kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Diyos, dagiti amin napaswan. Ti langit ken daga, napuday ti pakaidaydayawam. Hosana iti kaangat madaydayaw. Ti umay tinagan ti Apo. Hosana Pudno ay Apo, abiig ka akinasanto, kat si katigubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kat ti paay mo ida kada kami, abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangalay ti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo ket mangan kay amin iti daytoy tada ito'y tibagik iso maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di pa ng rabiida ng alay ti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo katuminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darat, darat ti baro, ken agnanayon atulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan yo daytoy, apangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Tunggal iti daytoy, katinapay mangan kami, ket iti daytoy, atay suminom kami, ipangarang mi. Ipapatay mo, Apo, aging kaiting, iyay mo. Itingarot panangilagip mi ti papatay, ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo, ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka.
Dawaten mi Apo tada kami ang makirano diti bagi gandara ni Kristo, pagkaykaysayan na kamkuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kada Apo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pammet ni Leo a Santo Papa mi, ni David William nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimusayan, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taraniag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi Apo ta ipaay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag. Gat magiranod kam to ken naenggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Apo mi a Heso Kristo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Gintay umararaw iti Ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Sa dinangit, manay daya, pinangan mo. Nungten ko nga, ipagarya, magkumpar ko nga, pinagin mo. Ito'y dagatang sa langit. Ipagkalakang ikaldaw dito'y ikaleni, ikalinayon na aldaw pangawalen gagiti, mas masulmi, mas mekumaw, iti pagkakawangni, kalangiti men nakawaso, parang kami. Nakamen, baybayan, nga umanogo, iti suriso, iti salakan Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, nga iti basol, mailisi kami, ti amin ariribok, maikanawa kami, kabayatan ti panangururay, may ti kinagasa tanam namaen mi, ken iti yaay Neso Kristo, anang isalakan kada kami. Kuwan ito'y manakabalin ken dayaw kagnanayon kalintagsal. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapukan niyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no digat ti pamati ti iglesyam, katkas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Basta kumamet. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin, kapya.
At to'y ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangigkat kari ti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing o may kakanyak, ngam ti may salay nga sa mapaimbag tontoy kararo. Jesus, tumahay ka. Dito'y puso't ang naet ka. Ikaw to'y biyak ko ken karahalwan. Tapno jak to may sinaken ka. Itulong akan ako Nalabayen alalay to'y numo Tapno ang serbi akas ipupod mo Ang ikaw tungpal to'y biyak mo Isu abot iriaku Kati asin Isu abot ikiretku Kati bilin mo Isu abot imagnusku Nga ang turong kinabot mo Kati ayan Isu abot ibiyaku Keti asim Isu abot ikiretku Keti bilin mo Isu abot imagnusku Nga agturong kinabot mo Sila ang abot panulog ko Pakirden ka dito'y nakem ko Piyagan na po dito'y kinakurapay ko Tadalik kong ken ka idatong ko Maraming second collection. Isu abot ibiyaku Keti
nga agturong kinabot mo. Kumararag tayo. Kalpasan di pandangan mi iti nailangitan at araon, ipaay mo kadaapo, takan kanayon at arigagayan mi iti tinapay ti biyag. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Agtugaw tayo apagbit Apo, adda ditoy sibay tayo ni Brother Dave Pamilteng, fourth-year theologian, taga San Emilio, adda umay na ipakaasi ken pagpatulong kada tayo Apo. Naimbaga-bigat yung amin na po. The Immaculate Conception School of Theology, ijay Vegan City Apo, nga idadawlwan ni Apo Nick Vaquilar. Iyawis namanen kada tayo, ti takbukasyon Apo. Dahito nga takbukasyon kat Run for Vocation. May isang fun-run event ti seminaryo Apo. Nga pangtulong iti seminaryo, kan kada kami seminarista ti akinamyanan na Luzon. Da kami nga seminarista po na naibaon kami kadagiti parparokya dito yung arkidiocese tayo nga umayag pa register kadagiti makinkayat nga agtaray kan kadagiti uray saan pa nga makataray apo basta ag-register kayo adda po jay sangwan na simbaan ti pagrehistruan ket adda po ti categories na dagitoy nga mabalin tayo nga fill-upan. For example po, day 3 kilometers ka 350, 5 kilometers, 450, 10 kilometers, 650, and 21 half marathon ka 1,000 pesos apo. Uray pa, nuhang kayo makaumay apo, iawis milata kada kayo, ti dawatin nila tati support tayo iti dayto yung ganwat ti seminaryo ta dakela po nga tulong yo iti seminaryo daytoy ken pagimanak met ti kura paroko tayo toy ni Apo Rufo Apo lang pasangbay ito mo ken ti sububukal nga parokya ditoy Salcedo agyaman ak unay kada kayo Apo ket sakbay tayo agaawid nakikita tayo kumadye sako Apo agyaman ak unay. Thank you for coming, Brother Dior Pamilteng. Amo yun ni Brother Dior Apo. So timo na nga sakristan ko nga naggigan kaniyak nga nagseminarista. Panjilawag. Kamuyo ti imbagana di interbyonda. Anya ti kunana. Apay nga kayat mo ti agpadi. Idol ko ngamin ni Apo Rupo ta napagsubli na ni tatang ko iti Katoliko. Imbag kata inawat da. Tatan ka fourth-year Apo. Hopefully malpas na dito yung school year, agsagana mo't para di pan naka-orden na. Di ibagbagada Apo, da kayo nga mayat nga register, tulong tayo ti seminaryo Apo, urehang kay makataray, mabalin nyo nga pagtarayon ti bokasyon, tulungan tayo ida. Tada kay ti Salcedo, awan pa di yun, nya. Hello? Nga madag-serserbi kada kayo, haan? Timulong kayo? Allah. Di jay no hantay nga no awan ti padi ba isuba ka isudan to mati umay kanya tayo anya ti aramidan tayo financial nga support spiritual di karkararan di moral encouragement tayo ida nagita anak yo ang kaslatata damanen announcement denggen yo nga nalaeng February 22 Domingo alas 8 entrance exam for college seminary di Bacarra ti pakaaramidan na Apo ija Immaculate Conception Minor Seminary ken itoy St. John de Sahagon Paris Candon Ilocosur kadagiti anak tayo nga ag grade 1 ti grade 12 ipadas tayo latta nga ipa-exam ida tano ammo tayo ayan no isuda ka adda nakalimeng nga awag balin nga ipadas intumot no February 28 ken March 1 to March 1 at the search in dagiti
mayat nga mapanagbasa ijay minor seminary, grade 7 ken grade 10, mabalin pa iti transferi apo. Search inda, agyanda di jay ti makadomingo, padasan da ti biyag ti seminaryo, ta numugustuhan da, nasaya at launay. Anya da ito activities da, ti pag-aramidan na, di ayusan, di Immaculate Conception Minor Seminary, di Bigan. After lunch, ti 3 p.m. arrival, ti February 28, alas 11 a.m. ti March 1, isunto ti panagawid dan apo. Ti registration fee da apo, kat 500 pesos, dagiti anak tayo alalaki, ala nasaya at no ipantayo. Taurehan da agpadi, no agbasa da di jay, napintas lat tayo foundation da, jay discipline, da jay academics da, ken da jay na espiritan nga panagbiag da, napintas lat tamat niya. So nga mayan encourage lat ta apo, mayawis ka dagiti anak yo, dagiti apuyo, kas kung kunak nga rod, baka day ta sasalutin nyo nga ubing, isunto mo ti agpadi, wano agobispo, antay nga amo, nga magkararag tayo, nya? Schedule tayo no Miyerkules apo as Wednesday. Alas 6 ti bigat, ijay kalangkwasan, mabayag, amgid apo, dagitay mangayat ti alas 6, asidaglaan mapantayo. 7:30, ijay kabarwan, ti pag-aramidan ti misa. Alas 6 ti bay rabii, dito'y sentro. 7:30 ti rabii, ijay dinaratan, dahito ti schedule tayo apo. Kat may encourage manen, fasting in abstinence, panang disiplina ti bagi, para ti nakaingato ti na espirituan nga panagbiag tayo. Maikabilan dagitay may encourage manen, na maiyawis manen, ti panagistasyon tayo ti cross, iti gimong, kadasisa tayo, uray dito'y sentro, maikabitan dagito'y paintings apo, may da ikabil no Lunes, at damay sa nga inpadas da nga inkabitan, maikabil tutuyan dagitay paintings ti Stations of the Cross apo. Kabayatan ti Lent apo, ti Kwaresma, kadagitay mayat nga agkonpesar, no maiyawis, approach sa inyo lang ni Apo Padi apo, no ti opisina ta nakasagana nga kankanayon, basta da ditoy ni Apo Padi. Tumakder tayo. Ti apo adda kumakada kayo. Basta kumamet. Agdumog tayo, tawatan tayo, tinadaiga pa bendisyon. Bendisyonan na kayo kumati Diyos, kat aywanan na kayo. Amen. Pagranyagan kumati Diyos, tilangana kada kayo, kat kaasyan na kayo. Amen. Iparang kumati Diyos, tirupa na kada kayo, kat ited na kada kayo, ti kapyana. Amen. Ti pambendisyon, ti man nakabali na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, bumaba, kat agbati ko mga agnanayon kada kayo, ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasin ti na Santon Amisa, intayon, iti ayat ken kapya ti Apo. Yaman tayo. Jay gayam second collection tayo tatay Apo, kat para iti dagitay elderly, ken dagiti masaksakit, ken dagitay biktima ti typhoon basyang Apo. Thank you, jay tulong yo.